Digas que no hubiera servido tu micro, se pierde el sonido aquí, ¿eh? Pero no se oye ni más, ni yo oigo, güey, estoy aquí enfrente. Bruxismo. Bruxismo. Pues... ¿Qué edad tienes, hermosa? 6'5". ¿Y por qué me dices 6'5 en vez de 65? Es como 65. 6'5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ¿verdad? qué. 11 qué. ¿Años? 6 más 5, ¿no? Parece 11. que dice 6'5. Muy bien, hermosa. ¿Hace cuánto? De siempre. ¿Toda la vida? Sí, porque tengo los dientes muy desgastados. Sí, debe de ser, porque haces esto en las noches. Sí. ¿Pero desde niña haces eso? Pues yo creo que sí. ¿No recuerdas? Es que yo no siento, o sea, Sí, en la noche tú haces. me acabo de enterar hace como 5 años, porque empecé con problemas dentales. Pero yo no mira, sabía. si empezaste con problemas dentales, entonces hace 5 años fue como más cañón, Sí. más fuerte. Ajá. Bueno, Sí. búscate una pelea vivida, no tengo ganas de pelear o no quiero pelear, por miedo a una separación quizá. ¿Con quién vives? Con mi marido. ¿Hace 5 años vivías con él? Sí. ¿Vino? No. Ya andaba yo acá. Bien. ¿Vives con tu marido? Sí. ¿Nadie más en casa? Una sobrina. Ok. No me digas con quién, quizá no quieres, pero hace 5 años, ¿había como conflictos ahí con alguien en casa? Debe de haberlos. Peleas por un tema en particular, aunque no me lo cuentes, trata de ubicarlo. Y a lo mejor ahí empezaron o ahí se intensificaron. Ay, pues es que sí. Siempre. Sí. Bueno, sí, porque con los dientes se pelea biológicamente. Entonces cuando se quiere pelear, ya te cayó el 20, ¿verdad? Sí, es mi ya. sobrina que se fue a vivir conmigo y no le puedo decir cosas. Nada, ok. Sí. Mira, y checa perfecto, porque tú vas a afilar tus dientes, los vas a detener para no morderla de coraje, simbólicamente. Sí. La quisieras morderla, de ¿Cómo? enojo, pero no vino, ¿verdad? ¿No? Y otra vez, güey. Chingado, siempre se me olvida. Ahorita que llegó ella dije, en la madre, ya llegó la sobrina. Bueno, pues me pasa muy a menudo, una disculpa. Sí les conté que me pasó en Tepic, ¿verdad? Sí. Que una chava me pregunta por qué no sé qué y me empieza a platicar de su papá y yo le digo, no, tu papá es un cabrón, la verdad. Yo no hago juicios, pero sí se pasó eso de andarte siguiendo y bla, bla, bla. Muy cabrón, tu papá, sí se pasó de lanza. Me cae que yo sí le hubiera dicho sus verdades al cabrón. Y yo muy majade, yo siempre soy así, bien grosero. Casi soy yo neta, así. No me gusta fingir ser otra persona. Así soy yo. Me sale el código postal, me bautizaron con una caguama, mi maestra fue la maestra del Bester Gordillo. En fin, me sale, me aflora la naquez. Entonces, pues yo empecé a decirle así, ¿no? Tu papá qué cabrón, pero todos cotorreando, ¿no? Bien, buena onda, ¿no? Entonces le digo, oye, sería bueno que hablaras con tu papá y le expresaras todo aquello que te hizo sentir desde niña. ¿Tu papá todavía vive? Me dice, sí, es el señor que está al lado mío. Por eso digo, señor, que usted es buena onda y la chingada, ya. Las saladitas están horneadas y ya sabes. Bueno, eso es lo que te puedo decir. Sí, pero ¿por qué desde niña lo tengo? Pero dices que no te acuerdas si desde niña. Pues yo creo que sí, porque Bueno, mucho. pero ¿crees o estás segura? Es que No, yo ya es no me que- metí ahí porque tú tienes No, dudas. es que estoy segura. Ok, Sí. estás segura. ¿A quién querías morder? Igual que a tu sobrina que te la está representando ahora. Yo sé quién es. Pero ¿a quién en tu niñez muchas veces quisiste o tenías ganas de darle una mordida de coraje? Porque tu sobrina, Mi mamá. tu mamá, sí, yo lo sabía. De hecho, ahí tu compañera, no sé si conoce a tu madre, pero... ¿Es tu mamá? Ah, mira, aquí a toda madre. Ah, bendito sea Dios que ya no tiene YouTube y tu mamá, tu abuela, digo, para que no va a ver este video. Llora, mi amor, porque, mira, tienes muchos años con eso guardado. Sí, porque así era tu bisabuela con ella. ¿Sí? O sea, es un problema transgeneracional. Las enfermedades no se heredan. Silencio, por favor. Tenemos una persona haciendo conciencia. Silencio.
Imagínense, ella tiene, dijo, 65, dijo, tiene 65 años con un estrés de la chingada, en donde quizá tenía muchas ganas de coraje de morder a su mamá, y mamá murió y dice, vaya, ya la libré. Y en eso llega la sobrina, que es exactamente lo mismo, y a lo mejor la hija, con todo respeto, a veces le sacaba sus corajes y sentía lo mismo. Y el caso es que tiene 65 años haciendo estrés, sin saber por qué. Y así es, cuando toma uno conciencia, no les dije, pero es común que se venga una emoción, un suspiro, como ahorita ella que hizo, y ahorita no sé quién ahí, él empezó, que se vienen reacciones involuntarias cuando tú das con el clavo. Ella, por ejemplo, le hizo, ¿ya te acordaste de algo? Le dije. Me dijo, sí, porque su cerebro ya hace clic y por eso se llama desprogramación. La parte inconsciente hace clic con el consciente. Y ahí se viene una emoción, puede ser un suspiro, llanto y todo. Lo que sí es que tu mujer hoy en la noche vas a dormir a toda madre. Vas a dormir muy bien. Me gustaría que si tienes temas con tu sobrina, se los expreses, no te los quedes callado. Mira, uno tiene miedo a pelear, pero hay muchas formas de hablar. Puedes hablar con ella con amor y decir, mira, no te ofendas, yo quiero decirte estas cosas. Pero si eso realmente es un problema, si crees que con todo y que le digas amorosamente va a haber un tema, pues se lo puedes escribir en una carta, dejárselo en su recámara, con amor te digo que esto no me gusta, bla, bla, bla. Si de todas maneras ese es un problema, entonces dile que ya no viva contigo. El problema es que quedó huérfana. Espérame, allá voy. ¿Qué edad tiene la huérfana? 32. Ya sabía, por eso le estoy diciendo, ¿qué edad tiene la huérfanita que ocupa a otra mamá de seguir de pilmama? Eso no es así. Ok, no está al 100. Ok, ¿se quedó en un viaje o...? Bueno, está bien. Y las protegió mucho, entonces están como que no sabes si son dos, pero viven otra mi mamá se hizo cargo. Bueno, está bien, ya la decisión tuya. Yo estoy acá cotorreando, pero ya hablando serio. Le dices una carta, le dices que se vaya de ahí, o bien si de veras me dices que no hay otra solución, no puedo hacer más, cierra los ojos, imagínate que está enfrente de ti y dile todo lo que le quieras decir, porque al menos eso va a ayudar de algo. Y como el inconsciente no distingue la realidad de la ficción, por eso es que vas a ver la película del Titanic, ves que muere Leonardo DiCaprio y lloras, y lo vuelves a ver al día siguiente en otra película vivo, pero al día siguiente vuelves a ver Titanic y vuelves a llorar porque según tú se volvió a morir. Entonces, el inconsciente así es, cierra tus ojos, háblale a ella creyendo que está enfrente, pero es peor quizá, digo, no, si no abona estando ahí, pues no la tengas ahí, pero si no puedes hacer nada, pues al menos no te quedes con lo que tienes que decirle, porque cuando tú te la tragues y te quedes con esa emoción guardada, en la noche vas a empezar a tallar tus dientes en exceso.